Jotono lamsugo Secret Life Diary channel o. Chwng o video ni main topic channel swkang puilano bai Karishma Debbarma ni post kisa pori nailaino. Bo swikha, tabukni jorao bwrwi wngwi aswk khe borok rokno kirwi se ma tongnai. Waisa wuisu restaurant thangkhe bo sajak sinai, ri kaham kankhe bo sajak sinai, kaham chakhe bo sajak sinai. Daily vlog khai to jotono phunugwi tong manya bwle. Iko ang bo bai thangkha, iko dol rok bai berai thango, amo hai khe saimanya hwnmani kok ta. Aswk khe borok rokni uansukma sitra wngbaikha, Facebook kaisa manphuruni simi haino se wngwi tongbai sio. Chwla rokni se din o jorao achai khe. Mane khe bo tabukni o jora hwnkhe chwla rokni se din hwnwi sakha ta. Nwng bwrwi hwnkhe nwng sajaknai chai phano tongdi. Bwswk bwrwi rok ani o kokno agree khai comment khe salaidi. Bai Karishma Debbarma amswk post kolokma swimani bisingo bini main kaisano bono bui negative hinlaio, negative kok salaio. O negative kok salaimani bagwino bo o post khaikena hwnwi chwng uansugo. Tamoni hinkhe norok bini puilao nugwi mankha na, bo restaurant thangkha khe bo hamya sajak bo, ri kaham kankhe bo hamya sajak bo, phataro thangkhe bo hamya sajak bo. Tar mane bono bui negative ma khailai tongo. Aboni dardi bo o post khaikha hwnmani kok ta. Tei norok bini o post no nugwi bini o kokno agree da khlai chata chajak comment khe sana ta pokdi. So phaidi khe chwng tabuk jehetu bai Karishma Debbarma se Facebook ni kok sakha ba, chwng tini o Facebook ni kaisa story bo khwnai nailainai, khoroksa bwrwi Facebook ni bwkhaktwi bahai khe thokokjagwi thwngjagwi tongkha. Kaisa kok chwng agi bo sao, tabuk bo sao, tabukni o jora social media rogo siniya nukya borokno kebo phatsa bisas ta khaidi, amo belai kheno chaya kwlaio. Chwng tamoni abotwi kok sakha hinba khoroksa bwrwi Facebook thwngwi tongma jora khoroksa army khainai chwla bai hamjagwi kok sai tongmani tei kok sama jora bwrwi bini normal photo kaisa kainwi rohorkha chwlano. But tabuk hinkhe o army khainai chwla baino viral khaina hwnwi salbrum domki rijak tongkha bwrwi. Tangwi hinba chwla se bakpar hinkhe ba blackmail khaiwi viral khaina domki ri tongkha ta. A bagwi e bwrwi bini joto bisingni problem tongmarok chwngno contact khlai sawi khwna rwma ulo chwngbo a chwlani photo tei detail kari phuru saimankha. O army khaini chwla hinmani ba Facebook o fake ID swnamwi buini photo naimang se upload khai tongo tei buino khe army chakri khaio hwnwi gosi tongkha a bakpar chwla. Kubuio le buini aro plate hwnwi bakpar musuk si. So phaidi khe chwng tini norokno e bwrwi bahai khe fake army khaini chwla bai thokokjagwi life nosto khaijana nai tongkha, bomtwi khe domkirok riwi sikrijak tongkha. Puilani simi kaham khe sai manlaino. Puila swkang chwla e bwrwino hi hello hwnwi Facebook tei message khaikha, a jora bwrwi bo puila khe normal kheno reply rwi tongkha. Khoroknwini bisingo atwi kheno twrwk twrwk message khailai tongma bisingtwi chwla sakno India Army job khaio, tabuk ani duty Himachal Pradesh, Haryana, amo haikhe phatar hasteo mangse sawi sakni sinimung detail ri tongkha. Sudu amswk simiya Facebook rogo army dress chumjak, mwkhang khakjak kholobwi mangse photo bahaino upload khaijak o chwlani aro. A jora bwrwi bo bisas khlai bini sinimung sakha tei bini sakni joto problem tongmani chwlano sawi khwna rwkha. Mane chajagwi hamjakma bisingtwi khoroksa tei khoroksano bwkhani joto kokno khulugwi salai tongkha amo hai khe. Khoroknwi daily kok salaio, message khalaio, haiphano chwla video call khaima jaga bini original face mwkhang kunu jora phano bwrwino phunukya, ulo phunuknai tabukya hinmang kok pherwi tongkha. Chwla sudu photo simi share khai tongkha bwrwino, and a photo bo alka chwlani si. Tei bwrwi bo photo rok nugwi a chwlano bisas khlai hamjak tongmani, atwi khe mang khoroknwi hamjagwi kok sama kwdwkma sal jora lai tongkha. Jora salsa chwla tei kaisa Facebook ID khulugwi o bwrwino message khaikha, tamo khai tong kaham da? Amo kahai kok swngwi o bwrwini je problem wngmarok joto swng tongkha. A bagwi bwrwi army khaini chwlano direct swngkha, "Nwng da Facebook ID kwtal swnam, nini photo rok rijak?" hwnwi. Aphuru army khaini chwla sao, "Ihi ang ya, bui se wngkha na fake ID rok." Army khaini chwla abotwi khe sai tongkha, but kubuio hinkhe je fake ID khulukmani obo army khaini chwla si. Jodi army khaini chwla ya hinkhe o fake ID bai message khainai je bwrwini joto kok bo bahai khe amswk bini problem wngmarok sawi manba, arono kaisa chalak se manjagwi thangkha. Aboni dartino bwrwi bo uansuk tongkha, bo chalak se sawi tongkha na amo bono hwnwi. Atwi kheno bwrwi ei chwlani kainwi ID eba duita ID jaga same topic same kok message khai tongphuru chwla o bwrwini photo sano, a jora khe bwrwi bo hamjak tongma dartwi normal haino photo rwi horkha chwlano. Omo amswk photo manma bai se army khaini chwla e bwrwino viral khainani domki rwi salbrum call message khai tongkha. Sudu viral khaina kok simiya, o bwrwini private photo rohordi, jodi rohorya khe nini face mwkhangno photo hamya jaga thepawi viral khai nono lachimung rinai hwnwi domki ri tongkha o army khainai jeta fake ID chwla ta. Daily bwrwino atwi khe viral khaina domki rwui chala khaimang. Miyani salsa swkango hinkhe bwrwi chwngno contact khlai joto problem wngmani kok saui photo tei phone number o chwlani rwui horbaikha. Mane khe chwngno a chwlani photo tei bini phone number joto share khaikha abo hai khe. A jora chwngbo a chwlani joto Facebook ID photo rok naui kaham khe check khai phuru a chwlani Facebook o kaisa phano bini original photo se kwrwi, jotono Google tei Instagram ni photo no screenshot naui upload khaijak mangsi. Abo hai kheno Facebook o lukuno hinkhe ba India Army job khaio hwnwi gosi tongkha chwla. But kubui hinkhe a chwla India Army job se khaiya, joto photo fake mangsi eba alka Hindi wala rokni photo mangsi bini aro upload khaijak. Tei chwng a fake ID thwngwi buino chalak thokoknai chwlano kaham khe siniui eba bini mwkhangbo siniui mankha. Jodi chini video nai tongkhe kaisa kokno sanai, nwng bwswk chalak giyan gwnang, nini o chalak giyan chini aro ta phunukdi. Tabukni bisingo nini photo riui full address saui viral khai rikha hinkhe nini mwkhangno aming khi phobtwi nwng phobwi ma toninai. Paro nwng tei mwkhang se tisaui kok sara glak eba mwkhang se phunugra glak. Tabukno chwng nini face mwkhang phunugwi rikha hinkhe. Nwng o bwrwino je viral khainai hwnwi domki rwo, chwng khe nono viral bo khainai, direct jail o bo danai. Bahai khe hinba chwng to nono kaham khe no siniwi bo paikha, tei nini phone number o haino chwng manjak, nwng borok kharwi yoknai ba. Bwrwino je viral khainai hwnwi domki rwmani, a joto proof bo chini aro sokpaijak. Abotwi bakpar chwlani bagwi tabuk tamo case wngno hinkhe kaham khe khwnadi joto luku saimanai. Kebo fake ID swnamwi lukuno thokaiwi chala kok saui tongkhe, bono IPC section 419 and 420 ni case khwlaiwi mano tei 3 bosor jail o chobwi rwi mano ta aram kheno. Tei norokno kebo fake ID bai blackmail ni domki rwi tongkha hinkhe, bono IPC section 384 case rwui 3 bosorni bagwi chobwi mano. Jodi norok keboni photo eba video phunugwi domki rikha hinkhe, bono IPC 506 case khlai rwi mano 2 bosorni bagwi jail o chobwi. Amo wngkha chikonsa rule je amo hai khe buino blackmail khaimani boni tamo majra wngnai a korok chwng samani. Tei chwng a fake army khainai chwla bakparno bo o case no rinai, bono kunu dino yakar glak. So chini dara baitol tei mwnaisong paithago chwng amono sanai, norokni life o kebo atwi khe norokno bo chalak thwngwi tongkhe eba viral khainai domki rwi tongkhe mungsa ta kiridi, ta wanadi, Secret Library channel bai kwrwngwi problem no pairwi khibidi. Je tomung sitra tongnai bono manjaknai, chini link wngkha description o rijak. Tei chini video nai tongnai joto dara baitol tei mwnaisong kebo fake ID thwngwi amo kahai tongmung hamya ta tonglaidi. Kaham hamya norokbo saimandi, ulo biyangni biyang bejal problem rogo ta kwlaidi. And paithago amono sanai, hamjakna swkang kaham khe cherwi saimanwi nugwi hamjakdi. Army dress chumui sakno army hinwi gosi khaino da wngba. Tabuk haino je jora chaya, kaham hamya cherwi nai hamjakdi. Sudu bwrwi rokno simi sao a kok ya, chwng chwla rokbo haino kaham hamya cherwi naino hamjakna nango, main kok hinkhe abo se. Tini o bwrwi atwi khe khoroksa fake army khainai bai chalak hamjakgwi thokogwi viral khainai domki rijak tongkha. Next time tei kebo ta thokokjak tong. Amono chini o video ni bwkhaktwi norok jotono kaham hamya saui buji rimani, jate kaham hamya nugwi siui saimanthung hwnwi. Tei chini video no chajak khe bai share khaidi, joto lukuno kaham hamya nugwi saimanthung. And video no khalogwi naima bagwi belai kheno hambai.